Krafa um 5 daga sóttkví sem tók gildi hérlendis á miðnætti kom tugum ferðamanna á óvart á Keflavíkurflugvelli í dag. 8 flugferðum var aflýst og mun færri voru skimaðir síðustu daga. Alexander Lukashenko er ekki réttkjörinn forseti Hvíta-Rússlands að mati leiðtoga Evrópusambandsríkja. Utanríkisráðherra Rússlands segir að Hvít-Rússar þurfa að velja á milli Evrópu eða Rússlands. Hlutafjárútboð Icelandair hefst 14. september. Samningar við Boeing, lánardrottna Birgja og fleiri lækka skuldbindingafélagsins um 61 milljarð króna en margir samningarna eru háðir því að hlutafjárútboðið takist. Fráfarandi lögreglustjóri á Suðurnesjum segir ásakanir óviðeigandi framgöngu gagnvart starfsfólki ekki á rökum reistar. Þær séu óljósar og því sé ekki hægt að biðjast afsökunar á þeim. Það fullt tilefni til að fara með gát í Hrappstaðaskáli í Hlíðarfjalli, segir kennari sem fann mikið af sprengjuleifum í fjallinu. Sprengjudeild Landhelgisgæslunar fór um svæðið í gær. Gott kvöld, tugir ferðamanna sem komu hingað til lands í dag vissu ekki af kröfunum 5 daga sóttkví sem tók gildi á miðnætti. 8 flugferðum til og frá Keflavíkurflugvelli var aflýst. Nýjar reglur sóttvarnir kveða á að allir farþegar sem koma hingað til lands fara annaðhvort tvisvar í sýnatöku með 5 daga sóttkví á milli eða í 14 daga sóttkví. Hluti farþegar sem komu til landsins í dag vissi ekki af reglunum og þurfa einhverjir þeirra að vera í sóttkví allan þann tíma sem þeir dvelja hér á landi. Fólk þekkir ekki reglurnar, það veit ekki að það er á leiðinni í 5 daga sóttkví og stranga sóttkví mun strangari en var. Þetta hefur bara verið töluvert mikið úrlausnarefni sem við höfum reynt að finna út með fólki frekar en að snúa því við en einhverjir að íhuga það. Tómlegt var að litast á Keflavíkurflugvelli í dag en 8 flugferðum til og frá landinu var aflýst. Sama fjölda er aflýst á morgun. 1500 manns voru skimaðir en á milli 2 og 3 þúsund hafa verið skimaðir á landamærunum síðustu daga. Jórlaug segir að flugfélög hafi staðið sig misvel í að láta fólk vita á nýju reglunum, en ábyrgðin sé þó einnig hjá farþegunum sjálfum. Stjórnvöld kynni þetta alveg nægilega vel. Það sem að er og hefur verið að til dæmis Icelandair, þeir senda þessar forskráningar linka á sína farþega. Erlendu flugfélögin sumhver, þeir hafa ekki verið að gera það allan tíman. Þannig að þetta er fólkið úr sömu vélunum sem er ekki forskrá núna, bara eins og hefur verið allt sumar. Þannig en stjórnvöld hafa alveg kynnt þetta vel, en svo vitum við bara hvernig það er, fólk lesi ekki alltaf leiðbeiningar sem það fær. Flestir farþegar sem fréttastofa ræddi við í morgun voru þó meðvitaðir nýju reglurnar og létu það ekki hafa áhrif á ákvörðun sína að koma til Íslands. Did you know about the restrictions that took place today? Yeah, we know about them and informed us before our flight to Iceland. And did you consider cancelling your trip because of this? Not really, because we're staying here for 21 days, so we decided we go into 5 days of quarantine and then enjoy our trip to Iceland. Nei, fordi jeg skal læse i Island i 5 måneder. Alt er planlagt, og jeg har en lejlighed i Island, som jeg ikke må flytte ind i før de 5 dage, hvor jeg bor på hotel. Så det synes jeg ikke rigtig giver mening, selvom at det koster nogle penge. Since the other restrictions maybe didn't work as well as one thought, it's probably for the best. Yeah. Did you consider cancelling your trip due to this new regulation? Yeah, we did, but when we found out that the jazz festival was on, we decided it was worth it to play a concert. No, because I want to meet my family. Formlegt samstarf Landspítalans og Íslenskrar erfðagreiningar við greiningu sína hófst í morgun og eru flest þeirra nú greint hjá IE. Síðustu 4 vikur hefur langmest verið greint hjá veirufræðideild Landspítalans. 4 innanlandssmit voru staðfest í gær. 3 hinna smituðu voru í sóttkví. Raðgreining veirunar í smitunum er svo sama og í smitunum undanfarnar vikur. 5 smit greindust á landamæranum og að minnsta kosti 2 þeirra eru virk. Athyglisvert er þegar litið er á súlurit fjölda smita frá útlöndum að fyrstu 6 vikur landamæraskimunar voru flest smitin gömul. Síðustu vikurnar hafa flest smitin verið virk. Virku smitin frá 22. júli eru 53 en þau sem mótefni hefur mælst í eru 17 talsins.
Ástæða samstarfs íslenskarar erðagreiningar og veirufræðideildar Landspítalans er sú að tæki og húsakynni hjá erðagreiningu eru betri en á veirufræðideild Landspítalans. Þar er unnið í tveimur rannsóknastofum. Þegar mest er lendingar koma strók síni át klukkutíma fresti frá Keflavíkurflugvelli í Vatnsmýrina. Hægt er að greina 5.000 síni á dag. Á fyrir rannsóknastofun eru sínin skráði í sérhanna tölvukerfi. Hluti af hverju síni sett í hólf í bakka á samt öðrum 93. Í þau sett efni þannig að hægt sé að einangra erðefnið eða RNA úr sínunum. Bakkarnir eru settir í 1-4 tækja sem einangra efnið og það tekur 40 mínútur. Unnið frá 7 á morgnana til 11 á kvöldin á tvískiptum vöktum og einn starfsmaður frá íslenskri erðagreiningu á hverri vakt en hinir frá veirufæðideildinni. Næst einangraða erfefni flutt á seinni rannsóknastofuna, þar hvarfefni sett í það. Þaðan það flutt í vélmenni sem blandar efnunum saman á 10 mínútum, 380 sínum í einu. Að því loknir þessi blanda sett í þessi litlu tæki. Þar fara efnakvörfin fram eða greiningarprófið PCR sem magnar erfefnið upp og það tekur 80 mínútur. Að því loknir sést hvaða síni hafa magnað upp veiruna og eru þau síni þá jákvæð og eigendur þeirra sína þá með koronaveiru smitt. Í Vatnsmýri eru greind öll sýni frá landamærum og heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Á veirufræðideildinni í Ármúla eru greind sýni frá öðrum heilsugæslum og af sjúkrahúsunum. Samningar við kröfuhafa Icelandair lækka skuldbindingafélagsins 61 milljarð króna. Stór hluti þeirra samninga hins vegar háður því að það takist að afla nýs hlutafjár. Forstjóri Icelandair vill ekki lýsa hlutafjárútboðinu sem úrslitastund félagsins. Icelandair sendi frá sér fjárfestakynningu í gærkvöld þar sem farið yfir stöðu félagsins og framtíðar áætlanir. Þar kemur fram að hlutafjárútboð félagsins hefjist á morgni 14. september og ljúki síðdegis 15. september. Áætlað að safna 20 milljörum króna í nýju hlutafé og jafnvel alltaf 23 milljörðum verði eftir spurn mikil. Fram hefur komið að ríkið ábyrgist 90% af lánalínu upp á 16,5 milljar króna og Íslandsbanki og Landsbankin þau 10% sem upp á vantar. Í kynningunni segir að nýlegir samninga við flugmenn, flugfreyjur og flugþjóna spari félaginu 3,5 milljarð króna á ári miðað við venjulegt rekstrarár og að samningar við lánadrottna, birgja og fleiri sem á bætur frá Boeing vegna Max-félana og afsláttur vegna þeirra véla sem eftir að koma lækki skuldbindingar félagsins 61 milljarð. Boeing-samningurinn næstum 60% af þeirri fjárhæð. Ábyrgð ríkisins og samningar við lánadrottna og fleiri eru háð því að það takist að afla þess hlutafjár sem stemt að, en samkomulagi við Boeing þar undanskilið. Ef það tekst ekki, hvað þá? Þá erum við bara komin í aðra stöðu og þurfum að skoða málið upp á nýtt. Er þetta hlutafjárútboð úrslita stund Icelandair? Ég myndi kannski ekki segja það, en það mjög mikilvægt og okkur takist að safna þessu hlutafé eins og verum að leggja upp með og Það eru nú lokan hnykkurinn á þessari vegferð sem höfum verið í og þessu stóra verkefni sem höfum verið í. Fram kemur í kynninguna að félagið sé vel í stakk búið til að bregðast skjótt við þegar kórnuveru faraldurinn hjaðnar. Miklar takmarkanir tóku gildi á landamærum á miðnætti, en að sögn boga gert ráð fyrir takmarkunum í áætlunum félagsins. Ekki kannski nákvæmlega þessum reglum, en að þetta yrði tiltölulega, já, yrði miklar ferðatakmarkanir og lítil eftirspurn svona, þetta myndi ganga í sveiflum og Við ætlum að vera tilbúin til að nýta tækifærin þegar við kæmi og höfum gert það, en uppleiki var að við vorum að búa okkur undir mjög litla framleiðslu og litla eftirspurn allt fram á næsta vor. Snorri Jakobsson, hagfræðingur hjá Jakobsson Capital, þekkir vel til Icelandair, hann hefur rýnt það fyrirtæki. Þessi kynning sem þarna er þetta trúverðu kynning? Tekjáætlunin gerir ráð fyrir áhrif COVID muni vara í 4 ár. Sem er svona nokkuð enn í samræmi eða sem maður að gera ráð fyrir sjálfur. Það er efnahags samdráttur og vilji ferðamanna til að ferðast er minni náður. Svo að það er bara svona, já, nokkuð svona í línu við held ég sem maður að búast við. En það gert ráð fyrir töluvandu hérna, rekstar hagræði vegna sparnirnar í vela, nýra kjarasamninga, og nýra samninga við Birgja og leigusala. Hvernig heldur þetta útboð þari? Heldur þetta fara vel? Það er náttúrulega vel, veldur allt á eftirspurn lífeyrissjóðanna og einstaklinga. Það er náttúrulega ómögulegt að segja. Ef það gengur ekki á óskum, hver er staða félagsins þá? Þá verður lausafjárstaðan mjög þrú.
þröng og það má svona ekkert út að bera. Með það sem þú séð í þessari kynningu, eru einhverjir veikir punktar eitthvað sem þið sýnist ekki gangu upp? Stærsti óvissu þáttur er náttúrulega í rekstri flugfélaga á Íslandi og Íslandi er náttúrulega gengi krónar. Bæði það er krónan styrkist mikið að þá er allt svo dýrt á Íslandi og ferðamenn vil ekki komast til ansins. Sömuleiðis dregur það á samkeppnishæfi Íslandi er. Og svo náttúrulega er alveg öfugt þegar að veikist og þetta er að mörguleit svona sveiflu jafnari í rekstri hjá Íslandi er vegna þess að ef eftirspurnin er gríðarlega mikil eftir hérna, Íslandsferðum að þá verður reksturinn þyngri en hins vegar á móti ef allt reynur hérna að þá rífur það fyrirtæki aftur upp. Þannig að það er óvissu þáttur. Takk fyrir þetta Snorri og við fylgjumst áfram með þessum málu og fjöllum áfram Íslandi er í fréttum okkar klukkan 22. Já, takk fyrir það Haukur og Snorri. Gestur Kastljós í kvöld verður Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra. Þar verður rætt um efnahagsleg áhrif COVID-faraldursins í haust, vaxandi atvinnuleysi, aðgerðir stjórnvalda og ólgu innan Sjálfstæðisflokksins vegna hertra aðgerða á landamærunum. Leiðtogar allra Evrópusambandsríkja lýsa yfir fullum stuðningi við mótmælendur í Hvíta-Rússlandi og viðurkenna ekki niðurstöðu forsetakosninganna þann 9. ágúst. Þrír hiðminnsta eru látnir í mótmælunum í landinu en þau hafa staðið yfir í 10 daga. Es gibt für uns als Mitglieder des Europäischen Rates keinen Zweifel daran, dass es massive Regelverstöße bei den Wahlen gegeben hat. Die Wahlen waren weder fair noch frei und deshalb kann man die Ergebnisse dieser Wahlen auch nicht anerkennen. Þetta var niðurstaðan eftir fjarfund leiðtoga ESB fyrir í dag. Hún er í samræmi við það sem Svetlana Tíkanóskaja, mótframbjóðandi Lukashenko, kallaði eftir í ávarpi í morgun. Hún var hrakin úr landi eftir kosningarnar og dvelur nú í Litáen, en hún er að mörgum talin réttmætur sigurvegari. Eftir fundin í dag var einnig tilkynnt um 53 milljóna evra styrk til almennings í Hvíta-Rússlandi og aðgerðir gegn stjórnvöldum. Aðspurður hvort íslensk stjórnvöld hyggist gefa út sambærilega yfirlýsingu og ESB segir utanríkisráðherra. Ja, það leikur engi maf á því að kosningarnir í Hvíta-Rússlandi voru meingallar og þær uppfylltu enga vegin neinar alþjóðlega kröfur til kosningahalds. Þegar kemur að þessu málum að þá verðum við að hafa samráð við utanríkismálanefnd og við fylgist grannt með málinu og afstaða okkar er alveg skýr. Guðlaugur Þór segir íslensk stjórnvöld einnig hafa mótmælt viðbrögðum við mótmælunum sem nú hafa geisað í 10 daga samfleytt. Öryggisveitir og lögregla hafa beitt mótmælendur ofbeldi og margir lýsa pyntingum af hálfu þeirra. Nú er staðfest að þrír eru látnir í mótmælunum eftir að 34 ára karlmaður lést af sárum sínum á spítala í morgun. Aðeins örfá ríki, þar á meðal Rússland og Kína, hafa opinberlega viðurkennt úrslit kosninganna. Stjórnvöld í Rússlandi hafa rétt Lukashenko hjálparhund meðal annars í formi hernaðaraðstoðar. Не будут идти на поводу у тех, кому Беларусь нужна исключительно для того, чтобы осваивать геополитическое пространство, для того, чтобы продвигать известную деструктивную логику или вы с Российской Федерацией, или вы с Европой. Sjálfur segir Lukashenko að Evrópuríki ætti að einbeita sér að eigin vandamálum. Те, кто сегодня особенно за рубежом, это уже явно видно. Шашки точат. Получит серьезный отпор. Eiríkur Bergmann, hvað þýðir það að ESB leiðtogarnir hafna kosningaúrslitunum í Hvíta-Rússlandi? Já, Evrópusambandið hefur litið á sig sem einhvers konar verndara svona þeirra gilda hvað varðar frjálslyndi, mannréttindi, lýðræði og svo framvegis. Og með þessum aðgerðum eru þeir auðvitað stíga mjög fast inn og segja að framferðið Lukashenko innanlands í Hvíta-Rússlandi sé óboðlegt og hann hefur auðvitað þegið töluverða styrki frá Evrópusambandinu en þannig gengið töluverð mikið lengra heldur en að hætta slíkum stuðningi að þeir farið í víttaka refsi aðgerðir markvist farið eftir fólki nálægt honum og þetta eru auðvitað stig mögnun deilunar því að þetta kallar fram Andsvör líka frá Rússlandi, þannig að það nú er málið ekki lengur bara innanlandsdeila í Hvíta-Rússlandi, heldur orðið heimspólitískt mál og svona valdatók stórvalda hverfast nú í gegnum Minsk. Hver heldur að viðbrögð Rússa verði vegna þess að eins og þú segir, þeir telja sig eiga mikilla hagsmuna að gæta þarna
Munið þeir bregðast við á einhvern hátt? Já, það augljóst og þeir hafa gert það nú þegar með afgerandi yfirlýsingum. Þeir eiga samt óhægt vik með að stíga sko, mjög, inn með mjög beinum hætti en þeir líta klárt og kvitt á Hvíta-Rússland sem svona ríki inni á sínu áhrifasvæði. Þetta sé ríki í þeirra bakgarði og þannig lagað að sko, heyri hálfpartin undir þeirra áhrifavald í heiminum sem fyrir Sovjetlýðveldi en ekki aðeins það heldur í nánu ríkjabandalagi við Rússland, nánast eins og svona litli bróðir að einhverju leiti og þeir vilja alls ekki að stjórnarandstaðan nái þarna völdum og snúi landinu til vesturs og því leitinu til svipar þetta kannski til Úkraínu deilunar að einhverju leiti, þetta svona samsvörandi heimsvaldatók þar og rússarnir munu kom inn með einhverjum hætti. Eiríkur Bergmann, takk fyrir þetta. Og við förum aftur hingað heim. Ólafur Helgi Kjartansson, fráfarandi lögreglustjóri á Suðurnesjum, hafnar ásökunum óviðeigandi framgöngu gagnvart starfsfólki sínu og segir kvartanir þess óljósar. Hann kannast ekki við að hafa prentað út klúran texta og miðlægum prentar á lögreglustöðinni. Ólafur Helgi lætir af starfi lögreglustjóra á Suðurnesjum næstu mánaðamót en mikil ólga hefur verið innan embættisins. Ólafur verður sérfræðingur í málefnum landamæra í dómsmálaráðuneytinu. Sjálfsögðu er ég ánægður með það. Það er komin niðurstaða sem er góð. Hefðirðu viljað vera lögreglustjóri hér áfram? Það er ekki til umræðu og eins og ég segi þegar nýtt starf felur í sig ýmsa möguleika sem ég hlakka til að nýta mér. Var það ekki til umræðu þá af hálfu ráðherra? Það er svo sem ekki sérstaklega til umræðu eða hefur verið til umræðu og enda er þetta ánægjuleg niðurstaða. Tveir starfsmenn kvörtuðu undan framgöngu lögreglustjórans og aðrir tveir hafa kvartað undan einelti af hálfu tveggja yfirmanna embættisins. Samkvæmt heimildum fréttastofu var það klúr texti sem Ólafur prentaði út í sameiginlegum prentara á lögreglustöðinni sem var til þess að uppúr sauð í byrjun maí. Ég tel ekki æskilegt að tjá mig einstök innri málefni embætti sem ég að víkja frá. En það hefur verið talað að það hafi verið ósameiginlegur texti prentaður út í sameiginlegum prentara hérna og það hafi orðið til þess að uppúr sauð, er það rétt? Ég get ekki tjáð mig það, ég kannast ekki við það. En eru þessar ásakanir rangar? Ásakanir sem ekki styðjast við rök hljóta ávallt að vera rangar. Ólafur hafnar því að staðan innan lögreglunar á Suðurnesjum hafi verið óboðleg síðustu mánuði. Grímur Hergeirsson, staðgengill lögreglustjórans á Suðurlandi, verður settur tímabundið í embætti lögreglustjóra á Suðurnesjum. Telurðu ástæðu til að biðja þetta starfsfólk afsökunar á framgönguðinni? Já, það er nú erfitt að biðjast afsökunar á því sem ekki er vita hvað er verið að saka menn um. Þú telur það óljóst? Ég bara ræði það ekki frekar. Bandaríska popstjarnan Britney Spears hefur sent formlega beiðni til dómstóla í Los Angeles að faðir hennar verði ekki gerður að lögráðamanni hennar á ný. Faðirinn Jamie Spears hefur gengt í hlutverki í 12 ár vegna veikinda söngkonunnar. Britney Spears á meðal vinsælustu popstjarna heims. Hún hefur unnið til fjöldaverðluna og fyrstu tvær plötur hennar á lista yfir mest seldu plötur í heimi. Árið 2008 var faðir hennar, Jamie Spears, skipaður lögráðamaður hennar eftir að Britney var nauðungavistuð og geðdeild og svift sjálfræði. Sem slíkur hefur hann til dæmis yfirráð yfir fjármálum hennar. Síðustu misseri hefur herferð undir millumerkinu Free Britney eða Frelsum Britney verið áberandi á samfélagsmiðlum. Fjöldamargir aðdáendur söngkonunnar standi þeirri trú að Britney sé í raun haldi nauðugri. Hún sé fangi föður síns. Þegar myndir og myndbönd birtast á opinberri Instagram síðu söngkonunnar, hrúast inn athugasemdir fólk sem hefur af henni miklar áhyggjur. Á síðasta ári steig faðir hennar tímabundi til hliðar sem lögráðamaður og hefur Jodie Montgomery umboðsmaður Britney skemmt hlutverkinu síðan þá. Í frétt BBC vitnað í skjal sem var sent til dómstóla í Los Angeles í dag, þar sem segir að Britney sé alfarið mótfallin því að faðir hennar verði aftur skipaður lögráðamaður. Einnig kemur fram að hún sé ekki mótfallin því að hafa lögráðamann en vilja umboðsmaðurinn sinni hlutverkinu áfram. Lögmaður Britney segir að búast megi við því að faðir hennar láti reyna á beiðnina fyrir dómi. Sprengjudeild Landhelgisgæslunar eyddi í gær gömlum leifum af sprengjum sem fundust í Hlíðarfjalli í síðustu viku.
Sögugrúskari sem fann sprengjubrotin segist ekki geta neita því að hafa orðið dálítið smeykur við fundin. Kannski upp að steinin þarna, það er svona oddur, það er ekki ofar en það. Á tímum síðari heimstyraldarinnar voru hermenn við æfingar hérna í Hlíðarfjalli og nú tæpum 80 árum síðar eru enn að finnast minjar eftir dvöl þeirra hér. Brynjar Karl Óttarsson vinnur á hlaðvarpsþáttum veru setulisins í Hlíðarfjalli og hefur skoðað svæðið vel undanfarin ár. Hann var á röltu svo kallað Hrappsstaðarskál, norðan skíðasvæðisins í síðustu viku. Og þá ramba ég hérna á býsna mörg sprengjubrot og stél og sá að það var full ástæð til þess að láta landhelgisgæsluna vita. Hún var ekki lengi að svara kallinu og sprengjudeildin var mætt til að skoða svæðið betur í gær. Ég var pínu smekur. Ég get ekki neita því að ég hef verið að finna eitt og annað hérna í hlíðum fjallsins. En þetta öðruvísi hér því að hérna voru þær heillegri, eða brotin sem ég fann voru heillegri og erfitt að sjá hvort að það var kannski stjeli sem stóð upp úr jörðinni og mögulega sprengjan neðanjarðar. Sprengjudeildin skoðaði svæði vel, þrátt fyrir leiðinda skyggni og sá ástæði til að eyða þyrpingunni sem Brynjar Karl fann í síðustu viku. Þó svo það voru engar virkar sprengjur voru púðurleifar í hrúunni. Sprengjuleifunum var eitt með sprengiefni í gærkvöldi og gekk að sök sérfræðings vel. Já, þetta er alvöru sko. En þetta er líka svolítið spennandi og skemmtilegt. En sko, þeir getur þetta ekkit fullskannað svæði þannig að það er vissar að fara varlega þegar maður fer hérna þessar slóðir. Ekki selja mikið skyggni þarna í Hlíðarfjallinu, en nánari við fréttir það stytti smá saman upp og létti til á sunnan og vestanverðu landinu í kvöld og nótt. Á morgun verður norðaustanátt víða 5-13 metrar á sekúndu en hvassara í vindstrengjum við fjöll. Fremur þungbúið með lítilsháttar vætu austan til en bjartviðri í öðrum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur hún fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir í kvöld. Eftir 6-0 tap fyrir Celtic í gærkvöld eru KR-ingar nú komnir í 5-6 daga sóttkví. Leikur KR og Vals fer því tæplega fram á settum tíma á laugardag. Valsmenn velta því alvarlega fyrir sér að draga sig úr keppni í Evrópudeildinni í handbolta. Sóttvarnaráðstafanir spila þar stóra rullu. Og Ronald Koeman, nýr knattspyrnustjóri Barcelona, segir engan vilja sjá liðið spila aftur eins og það gerði í 8-2 tapun á móti Bayern München á föstudag. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttir okkar í kvöld, krafa 5 daga sóttkví sem tók gildi hérlendis á miðnætti kom tugum ferðamanna óvart á Keflavíkurflugvelli í dag. 8 flugferðum var aflýst og mun færri voru skimaðir í síðustu daga. Alexander Lukashenko er ekki réttkjörinn forseti Hvíta Rússlands að mati leiðtoga Evrópusambandsríkja. Utanríkisráðherra Rússlands segir að Hvít-Rússar þurfa velja á milli Evrópu og Rússlands. Hlutafjárútboð Icelandair hefst 14. september, samningar við Boeing, lánardrottna, Birgja og fleiri lækka skuldbindingafélagsins 61 miljard króna, en margir samningana eru háðið því að hlutafjárútboðið takist. Fráfarandi lögreglustjóri á Suðurnesjum segir ásakanir óviðeigandi framgöngu gagnvart starfsfólki ekki á rökum reistar, þær séu óljósar og því sé ekki hægt að biðjast afsökunar á þeim. Það er fullt tilefni til að fara með gáti í Hrappstaðarskáli í Hlíðarfjalli, segir kennari sem fann mikið magna sprengjuleifum í fjallinu. Sprengjudeild Landhelgisgæslunar fór svæðið í gær. Fréttir eru næst í útvarp og sjónvarpi. Klukkan 10 í kvöld, vefurinn uppverður allan sólarhringinn. Þessum fréttatími lokið verði sæl.